Mayad nga adlaw, mga kasimanwa, rugya kita sa tulad sa banwa kang Patnongon, agud interviewhon si Patnongon Acting Fire Marshal Ryan Vic Javile, angut sa selebrasyon kang Fire Prevention Month, kag kung kamusta ang banwa kang Patnongon in terms of fire incidents. So, kamusta ang banwa kang Patnongon in terms of fire incidents? Mayad nga aga sa tanan nga tagparamati, no, kang atun nga ano rugya sa Antique, sa Buenavista Cable. Mayad man kadya ay, so far ang atun nga mga Patnonganon, very cooperative tanda. Kay duro kami mga activities nga ginhimo, mga awareness campaign kananda. So, kadya, gamay lang ang sunog namun kadya nga na-record sa kadya nga tuig from January hasta kadya nga Marso. So, sir, pira ang mga insidente kang sunog ang nalista in the first 2 months? Kag compare last year, diin ang mas duro? Ang ka-last year, ang mas duro, ma'am, sa kadya, nag-ano ang amun nga campaign strategy namun, sa kadya, darwa lang gid amun nga ano, nga na-record, puro para minimal. Kumbaga daw, grass fire lang, sa bilog, grass fire sa bilog ang kahoy nga mga binis-ak bala nga nasunog, nga which is minimal amount lang man, ma'am. Compare sa last year, nga pito gid tana ka last year ang na-record natun as of kadya nga bulan, from January to March. So, sir, ano ang mga kalabanan nga rason kang pagluntad kang sunog sa inyong banwa? Ano, unattended nga mga ginarahaan nanda, tapos nagpanaw, tapos pagbalik, wara lang gid na-secure ang mga baga bala, ma'am, tapos mga electrical fires, ang mga halimbawa kariya, mga overloading bala kang mga kuryente nanda, or ang mga wiring nanda nga, ano, dilapidated o buhay run bala nga need i-check kang atun nga mga electrician. Kay kis-a wara katakmaan nga may mga wiring kita nga ang splicing na halog run gali or mas dasig tana mag-ano kang kalayo. Amo ria, ma'am. So, sir, in terms sa mga kagamitan, pira ang atun mga fire trucks? Amo ra ang ano natun kadya, no, sara lang gid atun nga ano kadya, fire truck, ang 1,000 gallon natun dya. Nga ang ano natun, ang Jangti Sino fire truck. Pero ang kadya, naga-request man ang atun nga municipal mayor, si Mayor Johnny Flores Bacong Gallo sa Manila, nga kabay pa kaluy-an lang nga mataw-an man kita kang bag-o nga dugang nga fire truck. Kay ang banwa ka Patnongon, 10 ka barangay ang coastal highway, along highway nga mga barangay. Pero mostly kang mga barangay natun is sa surudlun, sa mga kabukidan. So, amo ra nga ang campaign namun sa mga kabukidan, nagaano gid kami sa kananda nga kon mahimo pa lang nga ang fire safety awareness nanda, ma'am, rugyan gid kay amo ra gani ang ginaano natun, no, nga ginapirmi namun nga ginahambal sa atun nga mga kabaranggayan sa mga nabukid nga parte nga pira ka minutos ang motor halin dya sa banwa paadto ridto. Batang ta, 15 minutos, 30 minutos, kaabot ridto. Pero ang atun nga balay, kon madakup ka kalayo, kag indi dayon matapna sa incipient stage pa lang, within 5 minutes, upos ang atun nga balay. So, dugang pa dyan kara, ang kadasigan kang pagtawag nanda sa kanamun dya sa fire, sa atun nga estasyon. So, amo ra ginaano namun nga ang atun nga ano dya kara is ang oras, amo ra nga ginaano namun nga maghalong gid kay ang travel time pa lang kang atun nga halin dya sa station, amo gani hambal namun, biskan gani ang motor paadto sa mga kabaranggayan is lawid run. So, mabudlayan kita nga matawag nga pag-abot natun to, gamay pa lang ang sunog kay tungod sa distansya kang atun nga estasyon dya sa mga kabaranggayan. So, sir, as you mentioned earlier, no, nagnaba ang kaduruon kang sunog. Ano inyong mga nangin strategy andut nagnaba ang sunog sa banwa kang Patnongon? Yes, ma'am, no. May mga campaign kami through sa digital, sa may social media. Tapos, ang mga atun nga mga kapitan, naga-ano kami, nagaimaw kami sa pakipag-istorya kananda kung ano bala ang amun nga pwede nga mahimo, mga programa namun nga pwede maimplementar sa anda nga mga barangay, indi lang nga rugya sa may banwa. Kay ang rugya sa may banwa, ang atun nga mga personnel rugya, adlaw-adlaw, wara ti untat ra nga nagalibot, naga-check ang atun nga mga establishment, amo gani rang standing order ko kay anda nga ang bag-o amun nga tindahan, i-secure gid natun nga indi run matabo ang mga nagkatabo kauna kag sa iba nga mga kabanwahanan nga ang atun nga banwa is center kang komersyo is i-ano natun, ang self-awareness gid kang mga negosyante, antes maghalin sa anda nga mga establishment, i-secure gid nanda ang anda nga mga switch, ang anda nga mga ginagamit dyan. Kag ang amo man atun nga mga barangay, may mga trainings kita nga ginhimo ka last year. Kag ginapadayon pa natun kadya. Ang atun nga mga trainings, indi lang ria sa mga barangay officials, barangay tanods, kag ang mga fire volunteers sa atun nga mga kabarangayan, kundi nga pati mga youth sector natun, gina-involve natun run. Kay ang atun nga mga kabataan sa pagpanguna kang atun nga SK chairman rugya sa may banwa ka Patnongon kag kang local youth development office rugya sa munisipyo, ginaga-coordinate kami kananda para ang mga kabataan makasige-sige bala, ma'am, sa anda nga makita man nanda bala nga aside sa anda nga pag-eskwela, may mga civic works pa gali nga pwede tanda maka-involve. So, gina-train namun tanda nga sa mga first aid, mga parehas kara. Tapos kung ridto kami sa andang mga barangay, gina-tap namun tanda sa amun nga mga fire safety campaigns. At least, sa amat nga mga, sa edad ka mga kabataan, na-instill sa anda minds ang kabilidhan kang sa fire safety awareness rugya sa may banwa kang Patnongon. So, sir, about sa inyo nga personnel, pira ka bilog kag bastante man bala dya para magresponde kon may matabo nga mga sunog? Amo lang ra ang inaano namun kadya, no, kay siguro parehas naman tanan kami rugya sa probinsya kang Antique or sa kabilugan, tungod nga gamay pa lang ang mga recruits namun, sa rugya sa may banwa ka Patnongon, 10 kami rugya, pero may sara nga naka-maternity leave pa, tapos ang tatlo is contingent sa ASEAN. Ang nabilin kami na lang, mga anum na lang kami nabilin. Pero ang ginahimo namun is amo ra tawag nga serbisyo anay bala, serbisyo antes ang kaugalingon namun. So, pirmi, ano lang, double time na kami sa amun pagserbisyo do. Wara namun ginaano bala nga ang off bala, kay tungod nga sa kakulangan kang amun personnel. So, nag-intindihanay na lang kami nga importante maka-duty kami dya, indi man pwede nga kulang kami mong rugya, ma'am. So, kumbaga, ga-augment na lang kami tanan nga sa darwa ka shifting. Plus, ang amun nga mga force multiplier, naano man namun, naabisuhan man namun nga kon may mga fire incident o kon may mga, hindi lamang kita nagaresponde sa fire incident, kundi sa tanan nga mga klase kang emerhensya. So, sa mga kabarangayan, naga-tap man kami sa amun nga mga gin-trained nga mga nagliligad nga mga binulan, mga tinuig, nga kung rugyan kami, maka-augment tanda kanamun para nga kahit papano, maano man, maging effective pa gid kag maging efficient ang amun nga pagresponde. So, na-mention mo, sir, nga gamay lang kamo. So, sin-o ang inyong mga katimbang in case may matabo nga sunog, especially sa mga kabaryuhan, since we know nga ang Patnongon, daw duro mga barangay nga mga binukid bala? So, sin-o inyong mga katimbang dya bala? Yes, ma'am, ang amun nga mga katimbang, amo rang mga gin-training namun sa may CFAG, amo rang mga force auxiliary namun, tanda ka-compose kang mga barangay officials, barangay tanods, youth, mga volunteers. So, rugyan na, ma'am, amo rang ginasige namun nga ang koneksyon namun kananda, ang anda nga organisasyon gina-value gid namun na, ma'am, para nga kung in case nga may mga matabo or may mag-adto kami sa andang area, hindi man tanda magmahiya nga mag-tap man kay namun, magpakilala, mag-augment nga, "Sir, trained ako sa amo kadya." So, kung ano ang mga pwede namun ano kananda nga maka-assist nanda kanamun, So, welcome gid tanda nga makabulig kanamun. So, sir, ang March, no, is Prevention Month. Ano inyo nga mga kampanya kontra sunog? Yes, ma'am. Ang amun nga kampanya kadya, gasakay man kami gihapon sa team kang Bureau of Fire Protection sa kabilugan ka atun nga dya sa Pilipinas, ang sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Which means, involved ang tanan. Kay ang atun bi nga, ano, nga campaign, ang ga-involve dyan kara economically, ma'am, nga once nga nami ang atun nga fire safety campaign, wara kita ti sunog, ga-boost pa gid ang ekonomiya kang sangka lugar. Ang mga negosyante is confident tanda nga mag-invest pa gid sa anda nga mga negosyo kay ti, safe tanda nga hindi masunugan o kon may mga negligence man nga whatever nga hindi man kita perpekto, na-inform run tanda nga mas madasig before mag-video, matawag anay kanamun. Kay amo ra ang ano namun, para nga mas dasig nga makaresponde kami kag ma-save gid namun ang properties nanda. Kay amo ra gani pirmi namun nga ginaano sa mga schools, sa mga kabarangayan, nga before anything nga mag-ano tanda, kay kami, wara man kami tawag nga naga-online kami sa pag-check kang kung ano ka katabo sa banwa. So, they have to call us kung may mga katabo dyan para nga kami immediately makaresponde kami. Amo, ma'am. So, with that, sir, ano run lang imo nga mensahe kag panawagan sa Patnonganon this Fire Prevention Month? Kadya, ma'am, kadya, no, ma'am. Yes, thank you, ma'am, nga gintaw-an mo kami kang kahigayunan nga mas makapaalinton pa gid, maging effective pa gid ang amun nga campaign. Hindi lang sa kadya nga bulan, kundi nga all throughout kay gina-stress out na natun ang March. Pero actually, kon may mga El Niño kita o kita, ang atun nga mga kabarangayan, kabukidan, naga-dry run tana, mga mas dasig ti dakpon kang kalayo ang atun nga mga kabukidan, mga hilamon, kag ang atun nga mga kabalayan, amo man. So, ang ginaano namun, ginapanawagan namun nga always have fire safety awareness sa kada Patnonganon nga ma-instill ka sa kada sara kananda, before maghalin sa may balay, rudyan gid ang sa pamisaran nga i-check anay ang tanan, ang switch, ang kuryente, ang gas stove, ang plantsa, o kon ang electric fan. Simple lang ang electric fan nga guba gali, no? Naka-on ang electric fan, pero wara gatuyub, kay daan run. Pero nakasaksak. Isa ka buhayan ra, ma'am, ma-overheat gid ra. So, sa mga amo ra nga mga bagay, ginaano namun kananda nga before sanda maghalin, kon diin man tanda mag-adto, ang anda nga mga sininad, mga tinig-ang nanda, is sure gid nanda nga secured ang tanan before maghalin, na nabasyahan kang tubig ang mga baga, ang mga kahoy na sigurado nga kon magdulus ang hangin, hindi run na madagdag nga may mga baga para nga hindi run magrapta ang kalayo kag hindi kita masunugan. So, with that, ma'am, amo ra pirmi-pirmi namun ginahambal sa kada mag-adto kami sa mga kabarangayan. Ang amun nga pag-ulikid kananda, amo gani nga hambal namun nga ang amun nga obra is gina-remind, ginasweldohan kami para nga mag-remind. Simple lang nga reminder, kon malipat kita, bilog nga balay natun, bilog nga property natun, madura. So, amo ra ang ginaano namun kananda, kag na-appreciate man nanda, ma'am. Kay rudya sa Patnongon, I believe, kag nakita ko man sa kananda nga they are very cooperative sa amun nga kawsa rudya sa banwa ka Patnongon. Luyag ko gali nga ipamaan nga itandaan kang atun nga mga kasimanwa rudya sa may banwa kang Patnongon ang atun nga hotline number para nga in case nga may maano kamo rudyan nga mga parehas kang gamay pa lang nga spark pa lang kang kalayo, makaadto run kami, hoping nga mabuul nyo ang amun nga hotline number, amo dya ang 0917 308 9808. Liwatun ko, 0917 308 9808. Kag ang amun nga Facebook, pwede nyo kami ma-follow sa amun nga Facebook account, amo ra ang BFPR 6 Patnongon Fire Station. Sa rugyan sa amun nga Facebook account, ang dyan tana kara makita ninyo ang amun mga announcement, mga campaign materials namun, mga idea bala kung paano nyo pa gid nga malikawan ang sunog sa inyo nga mga panimalay. May mga tips rugyan kara. At the same time, kung anong mga program namun, mga announcement namun sa mga mag-adto kami sa mga kabaryuhanan, may mga programa kami, parehas kang earthquake drill, fire drill, trainings, rugyan naman ra namun gina-post. Pero ang ano natun, kung may mga emergency, tawag gid kamo sa amun nga hotline number. Kay amo gid ang pinakadasig nga pamaagi para nga kami makaresponde dayon sa inyo nga lugar. Sa liwat, sa tanan nga mga taga-Patnongon, duro-duro gid nga salamat sa inyo nga pagkooperar sa atun kadya nga kampanya. Hindi lang sa kadya nga March, kundi all throughout the year, nga kabay pa nga makalikaw kita sa anuman nga klase kang sunog kag mga emerhensya rugya sa banwa kang Patnongon.